Fudido. Ya, sa bai? A transmitir, pessoal. Não sei, em direto então. Ah? Carter, pessoal, mo que está na casa, espero mas sou fixe. Hoje não sou com o rapaz de Raça Nhana. Exatamente. Rapaz mais trocento de zona. Oh não, oh não, é nosso. Ya. Não vai te apresentar a cabeça. Quem que te apresenta? Quem não te apresenta em sua cabeça? E essa família, não sabe ali, Raça Nhana faz tendo na via, em cabeça flanhos para mori, eu nunca sabe qual é. Primeiramente, eu sabe qual é, me Cedric, mas apresentar para Raça Nhana, salim com o rapaz, na daquele podcast bruto junto com o Nilo de Oliveira, até. É nossa família. Larula quem que não tem? É, é nosso, é nosso. E a família, aquele meu CP4 também, bem diretamente de capital, mas me de Tarrafal. Se meus atores ali, é nosso, na casa. E a prima, tempo de fome, amigo. Último cabeça que fica aí, pode fome, minha nome é ser minha, anta mora na tchá de bimbira, um bebê. Me cunha manos, um bebê. Cabeça fria. É aquele pessoal, não sei, em direto, se nos atoja. Nós põe gosto, nós partilha à vontade, porque o rapaz que saiu hoje é rapaz de comédia, rapaz de comércio sabe, sempre em galera. E Cedric? Ser, Sermi? Sermi. Vamos Muito bem. Vamos que Sermi. Explicando lá. Ele é centro de energia renovável e manutenção industrial. Centro de instrumento. Qual é que é mais trocento de grupo ali? Não, lá parece mais trocento. Então voz fudido. Que a prima, eu não tô, eu começo a contar mentira aí, a prima, não pode falar claro. Ok. Rapaz, eu sabe qual é. Eu sou vontade, eu não sei na pode sabe. É um prazer saber que ele conhece. Uh, Matos ali, pessoal, está fazendo comédia, está fazendo música. Que assim, bem de ser uma música recente, de minha mano, de minha laro. Música Funaná. Ele que criou para hora, assim frente. É nosso, yeah, é. Música só faz tempo mesmo, você entende? Música lá é. Da espera, mas de ali além, não tá bem, mas não tá. Tá bem, tem mais views, mais qualidade, assim, você entende? Há pouco você gosta dessa música, eu vou participa, falando que você gosta dessa música. Nunca participa, mas. Quer dizer, o Sala como ator, eu sou ator que estou fazendo papel. Me sei quem gosta, não gosta. Essa menina não gosta de ser como ator. Só que tempo ainda que permite. ainda. Então gosto que usei para apresentar bilhete, tá? É, apresenta bilhete. Você qual é? Apresenta bilhete, pô. Usa você, se o que apresenta bilhete, é. Vou pôr a panha, vou pôr a panha, meninos de repente, meninos pode coisa menor de idade, eu da panha, mo. Já que apresentou bilhete, eu sei, mo. É que apresentou bilhete, eu sei, mas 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 tem idade maior, eu tá só mais à vontade. Eu E tô que é por sabendo. isso que ela que é significado de longa bilhete. Yeah. Yeah. É, vou confirmar o white, vou sair de estranca. Quem que você com essa ideia desse tema ali? E a ideia é esse, tipo, mesmo, sábado, lá capital, assim, mesmo fim de semana, assim, Sorarem acha mano com um ideia de que ele fudido, entende? Bom beat também, apresentar um beat, beat em cima tá toca, assim que tá falando também, entende? Longa um bilhete, de um curto, eu falei, ó, aquele bom ali, lá capital para não para não troll. Já tempo que ele que ela bate escreve minha parte também, entende? Bate escreve minha parte, brrr, que ele ancho mal, que ele que lá no mural, brrr, está ali, tá falando, boca noite. Eu disse capital, não vai no pala na Miguel Martins, não grava, boca noite, está 8 horas que não sei de estudo, ainda Pedro na minha tarefa. Nem carro que tinha, e coisa no panha táxi, vai lá sucupira, e aparece somar, panha somar. E eu não sei que tinha, mas basta tinha. Você repara, rapaz tem história, rapaz tem comédia. Né, mano? Foi difícil então um processo de gravação, chega mais perto, segura fala. Creram, oi, onde temos da luta, aquele som ali passa, mano. Bora para quase até um ano nós trio com aquele som ali, eu sei, quando o som é fraco, mano. Tem que dar a moral se fudido. Na tenda pode pode, não pode pode, não grava som, não grava som, maninho tem dar a publicidade, e não bata espera, vídeo, essa cena, não meto sempre dar aquele cheirinho, né, mano, na net, assim, brrr. Esses games dar a filha de subscrever, que assim, onde um goza quando eu sei, só não pode pode, quando só eu sei, mariaro, mano. Pode pode, tiki gosta, eu não consigo pôr no YouTube, até. E eu, graças a Deus, não que mural, mano, também era uma grande contribuição. Yeah. E eu não aquele mural assim, não estava ali, até. Nunca no cada desanima, sempre dar aquele mural assim, maninho, se pô, é coisa mó que tá ali. Aí eu também sei um homem de conversa, sabe? Ah, não conversa que fica sábio, não é? Eu sei, claro, ouvir o bonito, gostoso, tudo rapaz tá fica tá boi, tá boi. Eu sei, rapaz, é acabou morre com isso, não. É mundo que está ganhando, mano, sabe? Tchau, rapaz, tá, tá, vai prisão, trocar o menino fêmea também, está bonito, gostoso, é que só me botou, eu tá troca pensamento. Aí eu também, eu creio, eu que está de lado ali também, eu eu não menino que eu arma, para, para, eu somar, para, eu, Primo, xanda nhon fada, mi ontem tinha amigo chega flama, ma ma quase menino de 16 anos, mo podi sapacacho, mo. Aí fica contente e fala assim, cara, na telejornal foi um olha assim. Um. Bons, querendão, só se for advogado, um que É, fala. fala, rapaz, ele pra tava tio prisão de um com 16 anos, e tixo cusa, um fala, primo, você tá altera o sistema. Ora, pá, se manhã hoje, maltas aí de comédia, tema aqui no Sataborda é uma música nova, Funanai que sei. Tá falando apresentando, apresenta bilhete. Apresenta bilhete. Apresenta bilhete, eu mostro bilhete. Mostra bilhete, Mostra bilhete. Está no YouTube, Raça Nhana, esse canal também, que nós podemos achar lá, teu humor. E essa coisa de humor, de fazer vídeo para internet, vídeos engraçados. É uma hora que começa. Quem que tá contando a história? Yeah, surge sim, mano, nós, tipo, nós é um grupo, nós é só primos com primas. Yeah. Desde, tipo, um flores da infância, né? Não tem amor para que cena lá e depois não vai ter cria, não vai ter evolui. Tipo, todo mês de setembro, assim, no início do ano letivo, tipo, não vai ter cria aquela ideia, tipo, novo ano letivo, início da escola. Tipo, cada que anda assim, opinião, não tá fazendo cena bruta para a zona. A zona é big note, não tá reúne no tour, assim, não tá fazendo cena fixe. Tipo, para não anima, para não ter aquele mais moral, o novo ano letivo, não passa todo ano, de muito a fazer aquele cena, assim. Yeah. Fazer, sabe, entre zona, assim, convive. Nós conhece tranquilo até. Yeah, tipo, aquela demo assim, não fazer tudo dia 17 de setembro. Yeah. Demo como o ministro começa a escola na setembro, se você entende? Já não contribui para uma atividade que tudo atividade demo que tudo que tem incluído tudo zona, se entende? Para não dar moral a tudo quem é que passa, com quem é que passa, você entende? Lá me nunca tinha aquelas condições para não jogar um artista para não apertar candela, você entende? Já não falei assim, mano, não te organiza, não te pede ajuda na presidente, pa, armação de som, palco, aquele lá. Eu não sei, mas nunca tenho ajuda para não trazer um artista lá de outro copa nem com nós anos, entende? Yeah. E de lá não surge com nós, coisa, com nós teatro, que aquele lá não organiza nosso teatro, que não te apresenta, aí que não apresenta a palco. Eu não te deixando, tinha muito alguém da falando, eu ponho esse cabelo aquele coisa lá na série, aquele coisa lá é fixe, eu só faz bom teatro, bom aquele lá. Depois não tem um panha no, com nós móvel, aquele lá não tá firme, não tá coisa mais. E aí acabamos ali. Condições que ele é, mas se não tem boas condições, não está claro, mas não está suíço aí nisso. Wow. Sermi, qual que foi a primeira peça assim que nós faz, que nós grava, te lembra? Aquilo é só um bocadinho difícil. Memória é pouco. Memória pouco, sim. Mano, tá, mas lembro-me para assim, assim, não tentar primeiro e não tentar o cartão 24. Apresenta mais para Mike, bem mais para frente. Sinta cima, cima assim, mais tranquilo. Cartão 24 é o Ruto Eu dou um cartão 24 lá, eu tenho cartão, eu tá passando, lavar a carreira assim, watch, usa a máquina da pizza, tudo dinheiro tá vaza assim, ó, mas ela não quer lançar também, mas usa bruto também. É. Não, aquela também, contribuição de vários primos, nós é muito primo que faz isso, mas o resto ia viagem, o resto ia estar para o outro lado, outro só para a praia, Yeah. cada um tem esse expediente, por isso ia com as armas para baixo, assim, entende? Mas nós é firme na teatro. Tinha um mini viagem, cá? Yeah, resto viagem. Iniciativa que nós tínhamos. Sim, o resto viaja, o resto à praia, aquele galera. Yeah. E uns que ficam ali, uns que viajam para morir, uns que têm agendamento, ou que têm condições, ou uns que creem aí. Agendamento, lá sai muito que estão, agendamento, sou fudido. Esse primeiro fica, uai, tá, aí meu próprio dinheiro, documento, falou assim, você anda arruma, anda com cima, da falar, documento, a minha dura anda espera, com sasata caruca. Sim, Sasata caruca tá com A mim que vai para Morista tá esperava um bebê. Depois de que me falou, não, mas teria família tudo sustiro até. Mas depois me falou, não, manda para festa, tudo para caminho, depois de janeiro ia montar. Monta já um tap então. Ah, então os tudo iam crescer ali. Sim, mas Para morrer, qual que é o motivo que nós tem que nós crescer ali? Kel ki motivu ki sta ta leba nhos sair di. Mano, motivu nos dera sai, sem dúvida. Kondisons poku, alvês óki ta txiga fin di mês, kel dinheirinhu ku ta ganha, ka ta txiga nha mano. E ka bon di Cabo Verde ka sai. Si ten un trabadju ku ten un kondisons más asi, ka bon ta sai. Há munti di nos na ta sai bon di kondisons é poku ya ka ta txiganu asi. Óki txiga fin di mês, alvês, na pati pati kel dinheirinhu dja seka moku, alvês po striba pode stranka ya. E por isso ki txeu di nos gosta el ben ta buska un saída. Mas é ka bom nu ka gosta di nos terra, não. Nu ta poi, nu ta torna ben. Um bes bai. Então a ideia é bai Toma pa dinheiro, volta. cá Ka? te rende. Uhum. Dinheiro, cá tá, não consigo que gasta mais dinheiro, vou ser mim. É mim? Ah. Eu gostei, é só bebida. Um bebo. Vamos, antes de continuar, deixa eu ler um comentário de Marta ali. Kevin Street a falar, rapaz de mural, tchada mu mural, sofela. É fazer me boi louco. MC El Gato falou, minhas manos, o rapaz lá é de bilhete, que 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 que. Pessoal, assim, mas repórter, não te leio os comentários em direto. Então, os base comentário para Marta, que ali, rapaz de raça, nhana. Ah, ok, gosta que estão ali, é, dinheiro, pune que também. Ser me falou, mas é para beber. A ver, ao ao se nos dá 4 ou assim, está 800 escuro, ou aquele a cerveja que está 100 escuro, 90 escuro, assim, ah, 200 escuro. Não, eu para mim Pouca não estou sadra- contente com a situação ali. Ok, vamos. para. Eu escrevi para baby ou amor? Não, se, Ou pa, solução se a minha moral tudo é beber, ou se nunca vivi com irmão. Ao qual mas descontaria o Flamengo. Beber aí até qual verde desenvolver, ou assim, então. Yeah. Beber Eu é acho- catará no moral. Hoje, às tantas, tantas, mirada fora para apanhar um táxi, para fazer um frete, para apanhar um bebida que já escreveram de nós. A mensagem da flor. Se dentro da nossa terra, bebida aqui é de nós, ainda com custo avançado. Porque bebida lá está caro. Um falou, eu, gata de bebida, anda na China para ali, para lá, cata, então, bebida aqui é de nós, a vontade de nós tudo, alguém crê. É. Não sei se eu ouvi falar de aquele bebida ali, mano, de nós. Não. Ela também tá manda aquele bebida ali. Nem coube, nem Ah, que tá creu. certo. Primo, está barato, mas está De na nós. promoção. Ah, está na promoção. Então, um amigo falou assim, Flávio, não tá... Amigo, se se crê, o homem que tá vindo tá aqui, 3 de ali, havia um parão, esse é escuro, Ah, estava eu- 300. Eu me bebida aqui uma vez pasta comenta que fala que brother está falando, mas que ela se calhar é resto de que as bebidas que te resta para que pesca pesca ba pôr na lixo, Ah. mas engarrafal, mas põe tá tá bem. Sim, é xuxirari de nós. Ou é que esse que põe. Bom, nunca sei se é verdade ou não. Empresa responsável para responder esse questionamento. Então, dinheiro você também mais para viver, assim? Mas, qual que é a técnica para não fazer poupança? Aquele que é experiência ali, que é experiente naquela área de poupança. Para não pôr, é, para não ficar cheap. É. E para para, baby? Não. Para largar certos Vai vícios. ficar Vitorino. Sim, só Brother, hoje em dia que não é brother da Flor, mano, em dia que larga de sprint não pode aí terra. Eu para mim ele é sempre brindar. Quem tem esta não forma de economização. É também. claro, é de economiza. Ah, ele é só pe toma, e que Sim. te paga Eu pronto. falo- E mira, eu falo, eu vou sempre brindar. Eu falo, dia que eu ando de sprint, vamos vai tá gastando seguro. Vamos esta não é economização também. É que lá, é que lá, é. Um dia eu falei, primo, que até não criou olha fresca. Eu falei, eu gato tem brindar ali, só um sa, não cai. Aí essa não é economização agora. Cedric Sermi, ah, eu dizer, Cerci. CP4. Meu nome é Carlitos, mano. Carlitos CP4. E o nome de artista é CP4. CP4, como é que surge aquele CP4 ali? CP4 ia vender meu nome, entende? Aham. E é Carlitos Pires, 4 é meu número favorito. Ah, ok. Exatamente. CP4. Buta fazer rap? Ou. Ya, anda canta, anda canta afrobeat, manda anda base manda reggaeton. Ah, ok. Reggaeton da cor de Deus, entende? Tem algum cena que querer na capela ali? Ya, ya, deixa cena para sair, de muito, de acho de tra reggaeton, entende? Deixa somos, entende? Então dá um som lá a capela para pessoa que está olhando na live ali. Já já anda lendo os comentários, pessoal continua a comenta. Gostam também com o CP4. Esse? Oh, não, CP4, ya. Então dá uma capela lá. Então que dá pra assim, sou bênção, sou bênçãos, sou bênçãos para meus irmãos, sou bênçãos, sou bênçãos, sou bênçãos para minha família. Na bica que te fica, na street entende guita, minha mano com fadiga, eu de bota vinte chiga. Claro que sereia, eu nes beat se de teto, supõe coragem, eu minha mano tudo te dá certo. Só bênçãos, só bênçãos, só bênçãos para meus irmãos. Só bênçãos, só bênçãos, só bênçãos para minha família. Que ele já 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 se vídeo, já já se vídeo. Desde terça-feira, pô, programado com com o brother lá de cola para não fazer vídeo lá, yeah. mano. Nunca sabe, dança na controle, Na experiente. Já, na experiente. Por acaso, couro já apanha. Dá pra claro que ele não que era massa. E hoje sensibiliza. Com vontade pro primo, que ela se eu tô por fosse amanhã. Não, não, não tem ele, tem ele, tem só demo, um gravo lá na tropa também lá capital, entende? Já tem ele só demo, só tô vendo manente, só da programa, vira uma que ainda faz, ainda deixa de fazer, entende? Nice, nice. Yeah. É para fazer, pessoal, então um comentário, gosto ali. De Alex está falando, aquele mural panhas primo, depois ele fala, mostrando documento. Sim. Yeah, não tem nem Nix também, tá manda um emoji ali. É aquele pessoal que continua a comenta, nós deixa gosto, nós partilha também nas redes sociais para outras pessoas não conhecem maltas que não tem ali, raça nhana. Assim, Cedric seria lá, se não falei, tem um boca sabe, tem um converso sabe. Não lembro de um cudava lá praça custódio, mas nunca te lembra, mo que budal, que vocês estão fazer de forma improvisar, improvisar ou mor, se o tem na cabeça por ano. Mas aquele aparecimento tem um Gil Cimeiro, Gil Moreira. Ah, era Gil Moreira, mas que Gil Moreira tá falando? Gil Moreira gosta de chorar esse trabalho, atua, mano. Bless lá, um foca mais nele também, vai mais inspiração na Gil Moreira, atua. E tá falando, dentro do fundo que tem o lado, irmão, coxa rabi coxa, mama na pet que brigo, falando, toma curado, hoje ali, corpo da boa natura, mas comendo chão, ouvi ali, muito corpo já vem comer, não vai, mamãe, já vem fica ali. E fala, rapaz bonito, coxa rarona, duro, rapaz, tá fica depois, depois, eu me que por que casa tem chão de mar, tem tudo, entrou, uma sorte, cada dia agora com a casa. Jogou com a casa. Mais ou menos tipo isso, não focava também, mano, na juventude. Naquele tempo que não fazia aquele primeiro teatro. Não imitava aquele teatro que eu fazia, entende? Yeah. Era um dos primeiros teatros que não fazia, que não apresentava. Não imita dimensamente. Quem que ficava mulher naquele teatro? Mulher era sua irmã. Ele gostava de ter sua irmã a cor. Ah, ok. O irmã que já viaja, né? Não, essa não foi boa vista. Aquele peça da Funuca. Quando passa no meu poder, a mão de fraco dentro do bobo, um de ali. A mídia tem 3 dias que se sonha com os estranhos dentro do meu, com os lindo. É jardim florido. E tá falando, ah! É jardim, é mar cheio de água, cheio de peixe. Ah! É jardim cheio de flores. Amigo, 25 anos de idade, sangue tá fervendo no corpo do norte. Ô, Billy, a mim que casa com o para ser a mulher mais feliz desse mundo. E tá falando, ah, moço. Vai seca farelo por lugar para falar, pai. Ô, Billy, a mim aquele que está da flor ali que está se cercando minha boxa, nascido dentro do fundo do meu coração, bom samurai, não me tenho certeza onde dentro do tarde que não olhou louco do lado também que sai na cabeça da ui, sai muito xinte. Xinte mas me está feliz só que que está xinte para você, mas eu dentro da minha casa vai que dele também rota, vai rota, e passa oronceira, o unha do meu filho, meu criar seguro dentro do casa. O Billy que falou um ontem ontem o Dixi Ribeiro risca do coração na varanda, Ribeiro que sempre fica comigo, nós dois marados, murdiados junto, para tudo o tempo nos vir. A mim, se eu creio comigo, com esperança de crer, não tenho certeza, mas cusa se vai para caminho. Ah, viu, Maria? Salve, Fábio. Claro, tem boa memória também, né? Tem boa memória, claro. Que ele acusa também que sempre está brincando com ela. Às vezes não está bem, cracaço, não está só tem ensaio, maninho. Só tem ensaio, tá pondo a mão, escreve, na cadeira, Eu gosto, eu gosto. É fixe, assim, tem... Também minha mãe lá na casa, eu falo, o rapazinho lá, mãe, um banco por rapazinho triste. E você, me qual que é melhor couro que era uma menina? Melhor couro. Que é aquele couro que era liceu, só. Não gato lembra que couro que era liceu, que era duro rapaz da fazer o troço. Aquele que couro? Meu amigo, assim, uma ah, assim, um peixe. E que é que vi que flom? Que é que vi que flom? Gato era Mãe, não esqueceu, mano, te lembro. Eu amigo, assim, eu Romeu sem Julieta. É, Romeu sem Julieta. Agora, que menina creu ou que creu? Não, menina, que anda dia couro, taca, taca, anda que lê livro, um bebê. Acha um couro, não sou um governo, menina, isso é mocinho Romeu sem Julieta, não sou de Tony, XL. Yeah. Menina, isso é mocinho Romeu sem Julieta. Tudo menino tá aqui couro, menina, ouvir a xinta na hora. Menina marca. É, me falou assim, menina, vem ali, vem, mas não fala. Eu falei, é, eu sei que você, esse é Romeu sem Julieta. Eu falei, não, eu sei para quê, eu vou falar um senhor Romeu sem Julieta. É uma marca, é para gostar. Bom, bom. Pessoal, nós deixa no comentário qual que é o melhor couro que nós dá um pequeno também, ok? Para não saber ali. E bom, C4, e CP4, tem algum couro, se costuma da menina que menina fica desindireito-se? Não, eu minha mais da conquista, mais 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 parceiro, assim, entende? Yeah. Yeah. Nka ten kes koru dada minis kes koru, kes koru ma diskonta flaru koru baratu. E kal ki é midjor forma assim pa txiga na, na, un, na, un, na un donzela, assim, na un mudjer? Na, mi dja sou un omi ki N kre ki N gosta del dja boka ta abri ta papia-l so. É. Ami dja N ka sai di undi ki boka ta abri ma dja kel ora boka ta ta abri ta papia koru ta ben ta disfuti di dentu mi. Yeah. Ti ki N konsigi. Não, nesse tempo dá mina uma cor, mina fica coração só tá na camisa. Eu falei, mina, o pai é ladrão. Ele falou, pô, mote, moço. Eu falei, o pai, eu falei, pô, o pai foi a estrela mais brilhante do universo, você põe no rosto. Ele falou, diabo, que uma tom pensa, minha pai é ladrão. Cedric é bom, porque num, num papo com outra menina, que tá cai assim. Tá que esse meu amigo, alguém tá tirando a menina assim, sempre anda que se fala, eu, também caronte, carocha, menina está falando, eu, tipo, se eu da parecer um bocadinho sério, anda falando, um bocadinho assim, até, quando fica tá pensando, tio, até, anda estourou, tio, quando fala com o homem, próprio, já muito tempo, mas quando eu entro, tá crescendo uma arma, um tá falando um desafio, até, o menino está falando, não, eu tá parece quieto, eu não sou era menina fala, não, eu parece quieto, que ele próprio, mas que eu gado para para então tá somar, mas amigo, usar quem decide, aqui um flow, aquele que um flow e aquele. Exato. Então tem muito tempo de estourou bom flow. Yeah. Couro, couro tem que xinda, tem que cai. Exato. Mas tem, tem mulheres tem também que- que é difícil, que, que, que tem couro que tá dubras. Ayam, Tá aquele com- próprio tá querendo alguém sobre próprio. Yeah. Tá de acordo, tá de acordo, tá de acordo. Outro por nem que tá ali acordo guardara. E é que mulheres também que tenta estudar, põe a colher. Mesmo que é simples, mas é Às vezes é que esse que mais tá bom também, tá? Uhum. Pessoal, é de uma Esse colher que de tá uma mais tá bom também. Que mais tá com você? Então, amor. Ah, é? Yeah. Ah, ué, que, que mulher, que tipo de mulher que tu que tu crê? A mim? A mim gosta de que esse tipo de meninos que tá... Oi, preto. Tá bom. Bomba comédia, bro. Ai, preto. Hoje, hoje, hoje foi um dia tão cansativo para nós. E Cedric passa um momento também conosco lá para a principal. Ah, não estava na gravação hoje de Mundo. E, tipo, para falar, ma, ma, ma está na gravação, fazer vídeo para pa, internet ou para onde que não crê, é que é fácil. Até, fácil, e não. dia a dia não estou de meca fácil, tudo que ele cena para não fazer. E qual que é a maior dificuldade que nós temos assim, para nós tá produzir nos vídeos hoje? Ya, uma dificuldade é tudo a base de dinheiro. Basta ter dinheiro, tu consegue fazer rápido. Mas você que tem condições de... É por triste, é por aquele que ela... Ti que bom consegue algum dinheirinho para o bem, para falar com alguém, ainda se tá arma de chuva com os faz. Olha, se uma preço de vídeo assim está elevado lá, e é só um bocadinho faz tempo. É, cara, eu faz um cena assim, com boa qualidade. É, boas, Boas. boas. Nós vídeos mais quando eu trabalho, não móvel, isto é, não, porque tem um móvel, é um bom flotar, um bom imagem, assim, mano, depois depois tu não tá. Esse é o, o tipo assim, a minha assim da curte para vídeo, mano, da curte para só imagem. Que o outro para edita, para fazer esse trabalho, para para armar pô, para moer, entende? Pô, assim ele o o o tá tendo bons trabalho, o assim ele o tá cre foca nele para sair coisa assim, mas deve ser, entende? Que alguém tu é da fala, porra, o gajo faz bom trabalho. Mas nem sempre o tá querer fazer para aquela bom. Às vezes falta de condições de dinheiro. Já tá dá, você entende? Tem que dar parte com a riga também. E é tudo aquela, você entende? Bebida ou não, ser mim? Não, e assim, mas ser meu fla, ser minha tá toma esse pé, mas a minha que escusa lá tá toma. Ou que te bebe? Não, eu gata Eu muito bebo bem. sempre, um suave. Daí isso suave, já. Ah, o sumo que ela não toma, mas que os bebida de álcool e a minha cabeça e a cada coisa. Bo que decide ou o buchinho também é capaz bom? Não, desde uns tempos que nada escurinha. Nada escurinha, minha tia. Minha tia, um, Deus era bom canto na glória, foi mora há poucos tempos ali. E pô, nós descobrir casa de pai. Então lá de Rio, eu não descobri casa de pai, então pia pai é folha, tá lá banda que fumo terra. Brunha mano, falei assim, titia, cadê nada contra fumo ali? Eu falei, que os caras descobriram pai, eu deixei eu então. É, pô, não lá de para trás, lá dispensa com o boião de grogo, coisa. Brrr. E txiga, ele é mais perto, da sama grande. E txiga pô num cozinha, tom. E dia club, saudade patrão beia, ué. E põe, e põe na quarta, e dia vup. Esteve, ué, também, só roupa também, põe, põe na quarta, e dia vup. Eu falei, ué, então ninguém tá põe. Põe na quarta, nem dia vup. Esta anta, chin de cabeça, mariado, aquele, aquela cabeça, dan tonto, dan tonto, dan tonto. Ave Maria, aquele é cozinha. Esta anda, mbadeta, mbadeta, aquele, aquele, quando um dedo, eu nunca consigo estar na cama. Yeah. Cama da tora comigo. Ave Maria, aquele é cozinha. Não pensa só é xuxo. Pimenta, porra. Esta anda com os velha, velha, eu tenda de escuro. Tenda de escuro, eu falo, o que eu tenho aquele galão? Eu falo, só cabeça, gata doente, aquele galão. Velho falou, eu, cabeça eu costumo dar. Eu falei, não, mas cabeça não, aquele é o primeiro vez que ela tá fazendo. Mas eu falei, me arrogou que me não. Esta anda com os faz caldo de ovo, e dá aquele galão, bata, toma caldo de ovo, descontra aquele galão. Brrr, barriga que fila, estômago, sei. Então, sei, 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 sou grosso. Velho, não tem grosso comigo. Velho, deixa, relaxa, tinha um corrida de pé, lastrar, lá na ué, corrida de pé. E aquela hora eu começar a relaxar. Yeah. Está andando, tinha um corrida de pé, lastrar, aí rapaz falou, moço, tá moco aquele galão, então goma, pô, e era a primeira vez. Falei, claro, então amanhã pé, aquele galão, não estava só. Quando tinha ali na casa, a velha, velha estava tudo preparado para pegar mim. A minha aquela hora, eu ia cedo. Ia cedo, antes de pegar, brrr. E esse dali por 9 horas de noite, ele ainda careta, assim, horário, a gente tá com na costa, bam, bam. Flávia, Maria. Fosse mangatoi. Fosse mangatoi, brrr, carregar com as tantas. Foi ele, que groguinho eu acho que não tá pago. Nossa, só tampou de desanimou. Falei, meu, nunca mais. Desde que esse tempo também, poxa. Então, aprendi lição. Yeah, yeah. Você não é o cara com pó? O cara com pó? Não, caralho, pô, não. Então, se o cara com pó, então vou parar a beber. Não, eu nunca, nunca te um coziche. Ah, ontem um pouco para hora comendo, falou assim, Sermi, a vou que tem um colega, dinheiro que junta, chaca, toma tudo. Que falei de Nilson de Barros. Nunca tô aqui. Chaca tá passando mal com O apartamento eu junto, tio. Não tem também nhaco bosta, fala power niggas. Não tem também que evento fala só benção aos manos, sempre está ali para nós. Nos tempos, um dia eu que velho, Pia, Cedric, eu que a casa quente. Yeah. Bota, mano. Pouco tempo, né? Sempre o homem tá isso com dira, está anta velha, bota, mano. Está anta que depois, sali vile conhecer a vontade, tá na zona, tá na repica. Pô, cara, a casa todo, e tem um dama lá, vai trilhando. Isso, quente. Caso eu tinha dieta, está anta velha. Cedric. É, Cedric, Rivera, tá porra, você não vai. Cedric, Rivera, eu vou. Ama, aquele um que se irritara, mamá, gasta pa, mamá. Mamá, Rivera, tá onde não então? Mamá, cara, foi cara, mamá. Tu você pai, Sirama, Mentira, sou relite. Sirama, eu aqui, Sirama já se rilei, pia Sirama, eu falei assim, amor, na dieta própria. Primeiro dia que vieram, veio moco. Depois ele virou toda o mata controlando. Eu falei, não, ainda tá quente. Ou não? Para mim é um fresco. Mulher que levou casa? Não, não, ele era na casa. Pô, eu sou a mulher, mano. A mulher tá controlando a minha natura sentir. Tipo, a minha... Não, é questão de que ela também, não. É questão de... Eu só criou... Ou vacilo da demolga, da criou ele direto. Ou vacilo... Brrr, tinha casa, um mamoco, aquele que ela... E da pensa, na rua, mas estava bandalhado, aquele que ela... Entende? Por isso que ela faz aquilo, é um para o próximo que faz, entende? Como é da criou ele direto, da criou esse marido direto, entende? Aquele, aquele. Aquele, é. Não está a minha opinião. Naquela hora, na outra hora também está feio. Controla o monstro ficha, tipo, deixa a coisa passar. Yeah, mas está falando, tipo, tá falando, não, bebida, tipo, exagero é que é bom, assim. Às vezes também, não tem tamanho de postura, agora que eu aqui. Vamos, a mim, tipo, quer entrar, sai, não está fino, não está na tinha hora, amigo, e aquela hora é uma postura que anda, mano. Diria, mas também de uma ficha, mas a mim está tranquilo até. Lembra que tu não pedi mais um? É, aquela hora, minha, naquele momento, aquela postura, né, mas está vindo a papel. E eu me bato aquele mais um pé de chaca e aquela hora. Mami, chaca ali, Descontrola, chaca não? ali, chaca ali engata aí, mano. Não faz música própria. Que dá, nem 18, nem 19, nem 22, é falou, mas chaca engata bibi, não. Que ele pôr rapaz, mano. Que ele gosto de bom. mano, lá de biscainho. É? Aquele gosto É, bom. no dele um coach bom dentro do carro, não vira tá ali, aí, som, tem, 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 tá pô, só com o gaito, um bebê. Brother está na França. Na França, minha nha mano. Na França lá. Gosta É de mó de que Mas esqueci, minha mano, um guicho. Um bebê. Então, mas chaca engata bibi, não? Amizade, tá esqueci, mano. Nem 18. Nem 19, nem 22, é falou, mas Chaca engata bibi, não? Mas chaca Mas engata eu sou de 23, que tá vendo? Mas eu sou de 23. Vai querer agora de botar mais bruto. É, Doro, doro, nice. Mundo tá junto. Pessoal, eles continuam a comentar para salientar conta partes. História esse tempo para firme. Não tem também Vanessa Furtado, fala Moral minhas manos, é nós sempre, sou benção. Denilson Barros, tá falando, a mim leve, leve aquele brother que estava naquele Hilux 20 UK lá de Ribeira Prata. Mas ele é Leves. Leves, já. a mim Que é tá a hora que leves. estava na Hilux E 37. 20 UK de Ribeira Prata. Ah, bem, minha zona é de onde? Minha zona é Bimbirim. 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 Ah, ele deve fazer não pergunta sai, ou canto esse tom Yo, a mim que é muito de baby. Para morar em sabe, mas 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 me é bom. Não tem que noção lá. Por exemplo, hoje, sem saber, já não tem, não pode beber dois assim, já sei mas não pode beber mais. Então tá para, tá tranquilo. Você entende? Não tem entra casa. Mas tem um dia que nunca sabe, que vai beber primeiro um beijo, que teve um bebida lá. Primeiro beijo nem vida que me quero um bebida. Rapá, nunca sabe mó quem chega a casa. O Cia, Ah? O Cia como é? Não, mas antiga, antiga casa. A mim te lembra, pô, antiga, mas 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 estava num O ponto. Shinto não está na casa, o gatinho. Não, o Shinto mas estava antiga num ponto. Depois um assim, um feminista, mas mim só entra casa. Mas por que eu até entro nessa ficha, não sei. Eu sou ficha, mas mim até entra casa. Juan, caminho casa, tiga. Ah, oi, Que outro parte nunca dá conta, pô, é mais grave. Não, não conta tudo. Controla o Shinto caro. Que outro parte nunca dá conta, pô. Não, nunca tinha cara, era um mesmo pena chão, Não, mas... A mim me empanharam, me empanharam, empanharam. me empanharam, me empanharam, não, me empanharam chão, que não entendi. Não, mas quero dar claro Me sempre, empanharam na mas... porta da casa, na madrugada. Quer saber o maior que emparse ali? Mas quero dar claro Aquela hora sempre tá se crê no acordado. sono ou tá com chega minha casa. Yeah. Mas nunca, sabe, nunca consegui entrar a casa. Com chave, mas nunca consegui entrar. Me empanharam, aquela- deitava na porta da casa. Ai, Depois, aquele outro dia, aquele que me encorda, falaram, uma minha câmara, uma aquele que lá, que tinha tudo na bolsa. Mas é câmara, aquele que lá. Está distante. É aquele câmara, mas que vai. Hã? Boa tchola, mano. Minha tchola. Eu sou de um manos. Yeah. Mas ele assim não tem importância também de alguém que está só conosco. Até Se o pode- direito ia Yeah. sempre. Tipo, às vezes alguém pode ir. Brother, qual é? Usa para um alerta. Ele, quer dizer, ele está trabalhando quer dizer, na. Não, eu sou Tem bom. mais, eu não sei telecom. Ele tem mais um flaguinho, mas gastando no serviço mais, fica tô te mandando. Põe no silêncio, põe na mão, na dire... Assim, Bom na silêncio. na mão do voo. Põe no silêncio. Não, não sei no trabalho, não sei em direto, assim, nunca pode ter um corte. Ok? Ah, pessoal, nós continuamos a comentar a pasta ali em festa conosco. Cedric, Yeah. senhor Cedric, conta no parte ali. Bunhos famílias de Bimbirim. Bimbirim, já. O que é que tem lá Bimbirim? Assim que está agradou ainda lá. Eu me sempre tenho que a mãe, lá que nasce lá que incrível. Yeah. Ainda lá que está, já anda curto, até. Buzona para mamariar que seja, o que tá crendo, ninguém pode não curte bem. Se quer falar um pouco, buzona que sabe, tá falando não. Ou não? Tô falando, uns calma, pô, uma zona hein, tranquilo até. Tudo alguém tá defende essa zona. Zona, por acaso, é uma zona tranquilo, humilde. E tudo alguém que conhece zona também não terá sido. Tudo alguém, tudo tranquilo. A zona é uma zona que não está fazendo as atividades. Um cara alguém tá vai estar tranquilo, não terá sido. Tudo alguém, baralho, come e bebe, casa é a casa, é o casa, é de tudo alguém, bate. Campeão. Não terá sido tudo alguém lá de porta Não, aberta, zona própria. Tranquilo, bate. Zona alguém pode falar. Zona tudo alguém que vai cada falar, mas zona ali que fixe. Yeah. Sim, tudo alguém sempre hora se que vai falar, porra, mano, rapaz dele sou fixe. Né? Rapaz dele da coisa da porra para espiar à vontade, que ele que lá tranquilo com mira, à vontade, tudo coisa. Na boa. Tudo pau, Tudo mano, pau. não dá flor. Tem um malta que tá apanha tio lá, brrr, ele tá falando, bom, a minha, ele tá falando assim, mulher, a minha tá interna ganhaça lá e mira, o que vai tá tendo 3 dias lá, ó, eu sou ruim, um, meu boi. Yeah, para morrer, tipo, zona também. A outra também, zona, se homem também. Ya, tá moco, tá charapalda. Pô, zona, tu homem é tranquilo, mas se velho lá também, uma tem. Se velho é tu aqui, tu homem, ela que dá compra, mas homem dá compra. E tira uma, tira aquele que lá. Mas, o que que nós está fazendo? O que jovens ou pessoal de lá mais está fazendo para dia a dia, para ter um sustento lá na zona? E pessoa que está só na zona mesmo. Yeah, tipo, E pesca. a minha velha, embora falou, a maioria de. Assim é pesca, entende? Pesca, aquele. Às vezes, rabidante, entende? É mais praticamente aquilo lá. Qual é que vem primeiro? Entre nós. Ele vem primeiro, vem segundo e vem terceiro. É mais antigo, mano. Essa versão mais jovem que nós, ou não? Isso é mais conservar. Não, não. Você vive menos chaca. É no chaca. A mim, se minha mano, ela leva 2 anos, mas não é que essa porra, ou não? Cada Por vez. que tá falando, bom, mano, leva bem, eu amo, tá falando, os caras, mano, leva 2 anos. É, não. Além de nós, quem que é alguém mais trocento em zona, bem miram? Além de nós. Uma zona, Uma zona. praticamente eu dando só trocento. Moco. Eu Zona, tava não deixando na rua, trocento. tipo, cada homem dá seu que parte, eu. Tem Não tá jogador tiro por não aqui, pá. cansa. Tiro não cansa. Eu É. tem um mundo de trocento. Zona, Mas, eu aqui tá por turar que eu gostaria que alguém que tá morando lá arriba, ele que tá por, ele tá um graça. Tira que andou e tá ali, tá, diz, eu acho. É, uma zona dentro do centro de mal. E É uma graça, não, fudido. mas nós demos nas cenas de morte, né, que cenas de fazer que cenas demos para quem divirte, creio. Outra tô pode o canso. É. Yeah, aquela praticamente tá fazendo, né? Tipo, boa que sou triste, né? Tá bata Ou com consola a parte, família né? na Bata casa, consola para consola. pôr rios, entende? E E a- eu e a também de põe lá conta, põe lá De hoje. lá, de lá não tá Não, surge não, com nós que tá parte. conta. Nós que tá falando, entende? E quero que partes que costuma acontecer na A mim, me eu sou, me tá aqui com o Contar um aqui o conta que alguém tá mixa que começa assim. Que tá mixa. É, tem um outro que tá aguenta a graça para carite que tá mixa mesmo. Manola. Quem que mandou? Quem que mandou? GL3. Tá no terapia. Se tem que gozar no terapia. Um pouco então. Contar um que trabalha. Telefone, telefone. Que cara lá? Aquele que, aquele, aquele que, aquele que mira, que mira, agilita. Flosso que te rompes. Bate. Mira, se só hora que a dobra pegou. Adivinha, adivinha, foi tu que tem o para um bate. Angelina tá falando, ah, não está direito, não está tudo seguro. Minha, um flosso que tem o para um bate. Se namoraram que a da por o pio flago. Era que nem a casa, essa focar, não consegue se namorar o pio, nem que eu teste rato. Você que tem o para um bate, um meu bem, tá, tá. Aí quem tá na junta. E você, CP4? Parte é suave, mano, tá surge com... Tem um meu primo, mas tá andando esse velho, se vendo bem, bem nossa família lá de praia. Sabe, uma família que vem de praia, e tá recebendo com o tio, carrinho, com aquele que lá, brele, lá de Rio, tá tá essa moca, tá rio atrás, eu acho. Está de que tinha lá, os bruce velho apareceu. Eu falei, bem ali, bem ali, ué, nossa família que vem lá de praia, né? Mas tá andando com usa. Se mãe vai falar assim, e vai botar cumprimenta de bicho. Mas tá andando com usa isso, uma área, ué. E vai chega, é Flamengo. Dá um beijo para aquele outro lado. Não me regatar aquele outro, tinha passado um beijo. Quando cusa, que fazia? Velho, aquele acabou que pôr net. Passa lá um beijo, mano. Tá, tipo, Tipo, cabeça assim, é um caçava fixe, essa moco. Ah, ok. E de um lado, na mariquetada, aquele corpo pendeado. Conseguiu assim, velho. Mas, velho, aquele acabou que bonito. Tem um primo também que tá um quente uns tempos. Pescoço fica lá assim. Se caça, ele fica por ali. Aí sabe, pescoço que tá nem vira. O cara tá boi, bro. Depois eu ia passa a casa. Depois eu xinta na chão. E vira que tá com esse poroso. Porque ele outro lado, assim. Eu aí tinha, brrr, que ba, que entra dentro do gato, chupo. Então, minha mãe ele tem, ele tem dois, ele tem um irmão que um bocadinho rachado. E tem aquele outro também que tá de sopa, ru. As tanta, ela amprou, what? E tem esse irmão, falei, aquele quem quer dar tranvoto? Depois trovão deu, brrr, aquele outro assim, mas e que tá mutando assim. Yeah. Depois eu falei, é, ronco já vinha. Você foi de Claro, você vai agora. Falou, ronco já. Ah, sou parte, sou parte. Parte de chori, mano. Cadra nem pra flutuar. Conta num lá. Inteirinha mano lá, estando. Ah, isso é um mano. Aí tem um amigo meu. Estando, gringa, sei sei que até cose ele na canto perno, cria o purguinho que sei nada. Yeah. Estando era velho, pa eu e velho, falei, nah. A minha eu engadoia, estando velho, falei, a minha sou trouxa do que ando eu. O que ando na canto perna velho, revira, revira, falei, não, a minha sou tronco do que ando. Banho de paz. Sou comédia, sou comédia. Eu vou contar um também. Então, deixa eu contar algum que te contaram ali no comentário. Não tem ali ministro da moral. Denilson Fanhos da moral sempre. Denilson também está falando. Ah, ele leva. Vanessa está mu, munga se cuse. Se cuse que Vanessa queria escrever. Vanessa, cá escreve. Vou começar a escrever com a finda. E aí? Bimbirim. Zona que tem o nome mais interessante de zona. Zona de Bimbirim. paz. E eu não ponho nome Zona de Paz. Exato. Nós trabalhamos água? Sim, Cá mas trabalha, A bocadinho. dita Não, tá rapaz que muda hoje. rapaz que como tu trabalha. Rapaz, que bem, rapazes dele só solta estoura. É, rapaz, rapaz, não pode tora. Bruta, tô olhando, tá mundo trote. Tá passa, tá ué. Ah, mas ele tinha também. É, é, vários olhar de puto. Não, um dia eu chuve bem bem, aquele primeiro dia que não foi mal desse ano. Chuve bem bem, eu cadê um claro, mano, que eu tô safra, está andando na zona, me com mano, mano dele, cada grama onda. Está andando aquele de chuve bem na zona, mas o cara velho falou, chuve já para, eu não te aproveita. Quero hora que manda com dela na casa, eu não fazer muco. A minha dona manda, falou, mano, chama ser mila, cada vez. Lá na casa, outra falou, olha os caras, mas até hoje. Quando eu tô aí, já quase, já mano, num lugar muco. Velho, falou, A espera, mim hoje se crê que amanhã. a senhora, a mim se que a senhora trabalha aquela hora anda inventando tanta crer, falei, mano, não, mas tá fazendo um curso de trabalho, aí vira. Mas manda também raçaio, não? Claro, pô, costa dentro, sol de cedo pra noite. Puxa, pai, um mesmo, vai. Onde eu não sei não contar para tu, mano, não sei como compadre. Alguém é besto. Alguém do mundo, pai, tá não tudo com galera, alguém tá pai, tá tão moco. Tranquilo. Porra, tranquilo. Eu dei no próprio respeito. eu. Claro. Não sei, mano, eu tô é homem, remira, tchara, cima. Cima, pai. Yeah, eu- Cima que tranquilo. Mas eu também aquele que não tem, aquele que não zerança, entende? Yeah. Aquele, mas desconto tem a velha da falei aquele osso, para que venha para não aproveitar, pá, pois ele é que venha tá Yeah, paz. vou não receber, vou não pôr no caminho. Sim. Deus dá na Agora chuva. também, minha mãe ali do Livi, para nele, o para nem com Não, eu gosto, me dava lugar, irmão. Lá, lá cura de baixo. Me dava show. Só que tinha problema, horas que vai. Dá trabalho, sim, fixe. Mas depois tem que pausa para comida. Ah. Quem come ainda fica sem moral. Não, aquele é duro ali. Aquele é duro ali. Era cuscuz com leite, então, só Mas cuscuz com leite. comida se servir para aquele bongo. Eu Tem um mano, ela coisa. É a para minha rona, manda, brr. Esse de minha rona é um congo com aquele que ela é dia um prato, é dia os pratos, brr. Minha rona só com uma cuscuz com leite. Yeah. E eu aquele cuscuz com leite, uai, põe os cafés. Ele falou, para quê? Então como ele sim, me. Aquela hora que é prato com que tinha e pô, e pô lá. Pô, farinhona com com leite, aquele que ela dia um plão. Ora, lá, anda, duro que ela anda, a minha mãe desceu da eu inchar. Anda, eu inchar, eu inchar. Brrr, que a minha mãe parou. A outra também. E fica triste, eu falei assim. Da outro dia tempo, eu mando, vou chegar Sabe, esse é um farto que tá aqui, dá moral. Credo, mas cuscuz é fudido. Farinhona, Até cá pô. farinhona. Farinhona dá um farto, tem que expor a barriga. É, fudido. Farinha, farinha tri. Farinha trio. Trigo. Não, A mim, eu nem comi farinha de milho. E cuscuz de farinha de milho. Não, de milho é mais barato. Lá de fogo milho. já costuma comer de uma coisa assim, que Mandioca. Mandioca, yeah. Já. Mandioca, De ontem... batata, Ontem, Não, mandioca, não, mandioca. hoje. Hoje eu não comi, bro, de mandioca. uma sabe. Sai, sai. Se mim, a outra comida também é boa. Não, Boa, boa. Ele é chefe de comida. Não comia tio, mano, esse tempo ali vitite sambu. Só dois pratos, cara. A meu só caldo peixe com Ele é aquela sopa. que queríamos trazer um coisa sai velha da coisa assim, a miramos Tipo, não tá aproveita também com faixa, mas ele tá nica, que alguém cá comigo meio paciência, disse. É, Alguém lembra que é, gosta de é, você sabe. é, ele está andando tem esse velho ele é de frente. Na área que eu tô querendo deixar, que a melhor parte é da trama. Velho, esse velho vai assim. A boa por deixar que tudo alguém já com um soco, eu vou com de trás. Que a melhor parte dele da A melhor parte é da trama. Esse carroço assim. É. De cada tração não falhar. Mas gajo gosta de sopa também, eu creio. Sopa. Aí se tem saco, sopa, não compra. Mas entre nós, se não fazer um concurso de cume, quem que tá ganhava? Ele tio. É. Ele tio. Ser mim? Não, não. Não, nesse tempo ele estava, não comia tio, não comia tio. Yeah. O resto. Mas só comida ali. É que um sopinha, não comia tio. Não fala de meus planos, de meus desejos dentro de grupos. Raça Nhana. Nhana já, para quem quer saber quem é. É nosso dono. Nós dona que chama Nhana. Nosso dono. Nós cria qual? Eu, na hora falando com o Flávio, Nhana, eu, a nós, eu não tá apresentando, não. Flávio, nós é de quem? Não tá falando, nós é neto Nhana, lá vem Ah, Nhana, eu, Nhana, não gosto. Ele Ah, tá eu fazendo- não tô ele tá Nhana, fazendo então. Hã? Senhora, tá fazendo cozer. Senhora antigo, ele tá vendendo peixe que ele galera, os indianos. Trabalhante. É, com cheiro para tudo com o angularia. Nhana. Um do coisa da Flávio, Nhana, só Flávio, Nhana, ah, Nhana lá vem É, mas não gosto. A minha família, então. Ah, não é isso. Mas ele não estava, não estava, meu comando, que na pum, essa na cara, que na pum, alguém lá, bulá. Por canto que não deixa, foi assim, a o Eriquinho. Ele falou, nós é neto Nhana. Ah, Nhana, Nhana é nossa família, então nós é família perto. Nhana é com cheiro para tudo como. Ah, então se lá conquista uma menina, já digo assim, tem que pedir bilhete. É, Mostrar por isso não é bilhete, eu não, lá não é Não, bilhete. que ele é bom perguntar, Lá na- é que a família Não, eu, tipo, é uma situação que é preocupante também, bater para morrer, tipo, eu gosto muito de jovens também, só para me cana. Tipo, bom, que cena de menor idade, ou às vezes também eu gosto um menino, só põe mil homens na cabeça. Uma mulher. Uma mulher tem tendência de pôr canto homem, outro tá falando, ainda só beijo, a mim nada que apanha. Sim, é que ela vai show. Já vai show. É um cena fodido, aquela mensagem lá, é nhago mensagem, é tudo que põe, é um cena mesmo, uma prevenção. Tipo, vai lá, Aquela... aquela. Para tentar alerta. Exatamente. Nós que é jovem também, para não estar se influenciar, até. Tipo, aquela. Aquela é pa... pa. Letra lá é papai, entende? Se para com xinda coisa, consegui no grafo lá. Você entende? Ah, eu tenho que pôr cá fácil. Você entende? Aquela que Com grafo. formiga que tu gosta. Mas, tipo, não tem que saber. Mas o ministro também é grero, o ministro também se mas só sou fudido. Mas qual que é o ali. problema? Que eles não tocam num assunto que é... homem grande tá tem, tá tem relação com meninos que tem É. idade, cara. Mas eu Aquele também. que, que é tema de minhas músicas. Agora, o único que é problema, se não meninos que se te guarda ou não rapaz que se te persegue. Olha, lá normalmente nenhum. Mas o resto também Tur- está lá na problema, está lá na casa abaixo. Ah, ok. Casa abaixo. Casa Não, abaixo. eu imagino, não, tipo, eu imagino assim ali. Meninos até tenta, homem só da os indianos. E aquele, o de cá que escusa lá para o controle é fudido. A coisa não, Aquele a coisa também. não coisa lá alto e para o controle é fudido. E eu E tá geração, eu tá né? a arriscar fazer coisa com a direita. É geração, é o mundo que nada vive, não nada flor também, mas esse é o mundo que nada vive, até. O menino gosta de desenvolve rápido demais, ó. A ver o da menina feia, aquele que ela rodeia, eu é uma bonita, outra uma aquele que ela, a ver o da flor, poxa, aquele só sai piel para piel para cria. É. Ah, para criança. É, sim. Conversa que não tá falando. Sim. Que acima. Ok. Que medida que não tentou para no cabo, que através de música a gente passa uma mensagem, cara. Yeah. Que é para mostrar bilhete. Para mostrar bilhete primeiro para começar a ver. É uma atenção que nós chama Uma atenção, exatamente. para sobre aquela temática lá. Yeah. E hoje também eu estou falando, tipo, também estava recentemente na Fogo, estava cheio rapaz que estava lá na, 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 na julgamento, na esquadra, tudo mais, Matou. para morrer uma menina na Não, zona. é aquela que Uma nada menina na foi. zona, estavam 5 rapazes no processo. Até. Então, quer dizer, questão dentro de família tem que ser falado, ministro tem que ser falado com ele, tudo tem esse tempo, tem esse hora, tem Tudo esse tem esse tempo, momento. Claro. Assim mesmo. Agora também, os meninos demos, se eles decidem aquele alguém que quer, eles têm que dar fala com o pai. Ele é rei importante. Yeah. A mim, eu creio, eu creio, tem que dar presente, eu, e flano, flano, me colquitão, até, que tem menor, que tem aquele que lá. E me colquitão, família, tem que dar entende. Ninguém é obrigado a escolher alguém que crê, até. Bo mi N kreu, eu kre-m, ya, es ta disididu, e kel-la, e flanu, é flanu, kel ki ia da, ia da, nu ten ki ta asumi, e mi kol ki ten, e kel-li, kel-la. Nton, nu ka ten ki ta poi mil nomi si pa fika ta kume karni, kes sena, otu, otu nen ka ta kume, Nen ka merese, nen ka merese ta Pamodi un kume nomi ta karni. ser nomiadu, e kel-li, kel-la, imajina un mudjer. Tudu é kiston, é kiston kultural. Por exemplo, ten, ten e país undi ki minis ta kasa ku 13 anu ou menos, sa ntende, ku algen mas adultu. E é, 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 é dretu, es ta odjal komu bon odju nakel, nakel, nakel kultura. Ate, ma na nos kultura nu ka ten isu di minis asi pa, pa sa ta envolve publikamenti ou pa, ou pa mai sa ta da palavra ou ke. Ate, sima bu fla, e, alves nu ten ki sin toma postura di bai, di bai fla, odja, mi, el ki N kre, e ka, nu ka ten idadi inda, ma N kre bai fika ku mi. Si família aceita, ok, nu ta prosigi. Pô, inda, inda kel minina sta na responsabilidadi di, di, di família, di mai ku pai. Yeah, alvês pa modi, ten kuza ki ta kontise pamodi, tipo, alvês bu ka ta ba tra lisensa, sima N fla na son. Tra lisensa, tipo. Kuza ki é tra lisensa? Splika-nu kel tra lisensa. Tipo, tra lisensa i aí txiga na mai ku pai logu, pamodi eu sa mata envolve ku mininu menor. E eu ta Tra ta na lisensa. kasa, ta eu, mi ki ten ku Exatamente. flana, ku flana pa ka dou atraso. E eu também ta fala, eu não, não tenho, não tenho aquele que ela que se bronca, era pô, ele vê mãe com o pai, eu sabia, eu fudido. Então, aí vai pai tá aceita, mãe que tá aceita. E ainda fica uma coisa complicada, mas basta eu eu entro licença, eu falo com mãe com o pai. E aí eu sou mãe eu faço uma coisa. Ten un kuza na nos kultura ki nu ta odja-l, nu odja-l txeu na teatru di Djubensu, ki é ba pidi benson na kasa, kasa gentis grandi. Normalmenti kel-la na nos rasa ti inda ten. Ti inda ten? Ti inda ten. Entri nhos, algun di nhos dja dja disidi djunta grupu pa bai kasa di un minina? Ya, Pa fala mi ku pais? Normalmenti kel-la na mi ya sta. Dja Un kustuma bes. faze? Ya. E modi ki foi? Tipu, kel-la demu, asi, demu a ku a ki u ten un relason ku un algen, bu sa intende? Demu tipu a ku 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 eu odja ma kel-la é un kuza ki bu kre, bu sa intende? Ya. Ku ka kre di oji ti manhan, mas asin pa senpri. E eu bu ta bu ta prifiri leba-l kaza mai, kaza pai, pia konxe família, tudu pa konxe, bu sa intende? E eu ta runi faze un un kumidinha kel-li kel-la, tipu so pa so pa pa tudu família konxe kunpanheru kel-li kel-la, bu sa intende? Ma bo bu txiga di bai la kaza di pais di bu minina pa ba pidi-l mo? Ou pa ba fala ku el? Mo, Permison, ka bai modi? modi, N bai. Konta-nu kel stória, mo ku bai, mo ku xinti, bu tinha vi medu na bai? Nau, ami tipu si, mi kantu ki dja kantu ki eu nu tinha un relason kel-li kel-la, Dja ami N ta ten gana pa pa N toma minina pa nu sai ma mai ku pai ele ka sabe e ka ta ele tanbe ka ta mutu di amu txeu pessoa e si entende dja N fla ma ke kuza li ka sta sertu N ten ki ta bai ma diskontu ma N ta tra un lisensa N ta bai N ta kuza ki mesti toma so pa N roda entende dja N bai N tive un keli kela nu papia tudu trankilu keli kela ami tanbe ku un rapasinhu es kurtin dja kel dipos di la Vira ta fla, Ben, ao começo tô eu tô na trouxe. Ah, é? Põe Ah, respeito. Então o, o, o receberam direto. O que foi, o que receberam com duas Tranquilo, sem pernas. nenhum problema, ainda até hoje ainda não foi bem recebido. Oh. E sério, eu nunca tive nenhuma atitude do tipo, pô, vai caça de menino que crê. Não, bem, bem sim. Chega bem? Dura que o vai atrasar. Ah, é? Mas o tio come era dançar, não mesmo, não grave. Vou atrasar, mano. É, dura, ou 3 anos com um namorado, com tudo e esta tigres de engravira e enga com chimai com o pai. Então aquele bem, mal consegui, mal contigo lá. É, não bem bom, por como é que era. Caso que Canto que não é próprio, foi. Não foi um vídeo, canto que não é próprio. Casa de céu? Canto que na, que na, lá nasci, Ah, é? mãe desse filho. Ah, Não foi um vídeo, só na, O leva grupo. É, se Não há um X. Não há um X, coisa. Não há cuaca, sabe, não safra, aquele que lá não foi um vídeo, meu como ali, aquele que lá. Mas um colonge, creio, lá mata o míndio. É. Lá mata o míndio. Que não vai muito subida, sube, aquele que. Ah, não, eu não enchi de carro. Você não me, você não me tinha falado, muito lique o cutelo. Será não é melhor atrás de casa? Um blá, Maria. Olha, tá bueno. Ah, não, eu não, para não divirto, não é, não foi vídeo no caminho, aquele que lá só no canal de raça, nhana, também, assim, Yeah. Só lá quando, mo cansativo, não vai também, não foi, não é que o saio, não receberam, não dado comida, o não come, quando coisa, não falou, eu não vai. Quando que dava, é, caso sai com o cuzarento, morro mesmo. Ah, quem que foi pegou? É. Quem que foi o primeiro que foi pela? A mim bagulho a casa, em jam. Ah, o chega lá o. Ele era de A frente. mim na porta em jam, e andura aqui, mas só com as cores comigo. Ah, então eu só te esperar. É, até esperar, assim. Ora cara também, mo. Greco. Você tem que vou gostava lá Então. É, estava lá, mas estava assim, mas eu penso meio na cabeça. Bu da palavra ou bu momento só Mano, eu não silêncio? conta só parte dentro com. É. Conta parte com Dessa hora vira te Rita, morre assim. Era apanhado de 300. Cedric, brother, já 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 vai. Ser minha vai, e bom. Bom, bom, mãe, de meu também é um gosto de. É um gosto de cena complicada. É por isso que me inspira aquela música ela também. Bom, a minha rama, tipo, é um gosto de menor. E que cena, tipo, Homem é lá, ué. tipo, às vezes a menina só curtiu a tua. Às vezes não fazer nada, a menina também sou eu, não tenho flano, não tenho flano. Basta que ele fica lá, ai, tio, ele vai, eu, meu senhor, meu senhor, seu Martinho, assim, ó, tu vê. Vou iniciar sobre seu Ih, Martinho. Familiar ou outro alguém? Familiar. Tipo, família, vê dona. Yeah. Minha dama vê essa dona, assim, vê mesa São Martinho. Dama também ia curtir naquele momento, assim, ia curtir e achou, né? Vira da fla, flá, não, lá que minha namorada. Então, trabalha na cara. É Mas, por é, aí. Vira também essa São Martinho. Tipo, às vezes, naquele momento, se nada com cheio, eu sou com cheio de novo, mas. Mas é aquele cena, às vezes, homem, tá com cana, às vezes, sem comer algum coisa. Mas naquele momento, a situação já está complicada. O moço, eu estou fodido. E aquele tem que ter uma maneira de entrar licença, fala com família. Deveria falar com família para não dar aquele, aquele minha opinião, até que cena, tipo, uma cena, uma grande cena sério, até. E butinga de vai? É, tinha de vai, vai. Mão cruzeiro, mão cruzeiro lá. É, você vê, rosto runho, às vezes, menino, menor de idade, que a cena lá, vê que nem bota assim. Boa eu só? É, é só, é, nem velho que velho, não falamos. É. E já mãe não ia morrer, me põe bem de estoura com conversa, eu não gosta, não gosta, não, para larga aquele que lá. A minha da minha, se ele larga, anda larga, a minha tem rosto ruim, eu falei que não sou um raro. Yeah. Eu tenho que estar controla tudo maneira para para filho até. Agora fila ou com fila? Fila, Tem que eu acho vir. que tem um filho macho. É, então eu sou grande. Não, não, não. Nós tudo tem filho ali? Não, a mim não tem. Boa aqui na Catão? Para morar aqui na Catão? Só na sumula, não só na sumula, não gosto. Ah, é? Dessa espera mais, mais um assim ali, mais um ano. Ora, você vai vai botar fazer planeamento familiar, então. Mais, Aquela- mais organizado, Sim, sim. Só vai fazer planeamento, só fudiram. Tudo Yeah. coisa vai ser com plano. Yeah. Pô, condições assim, só pouco ali, ainda com... Sem plano, cadê? Pelo menos só com plano. Tu não consegue assumir preço. É, aquela que engravou. Custo, está mais caro. Um beijo, um beijo. Nós era de geração de custo? Nós pôr o custo ou nós era fralda? Não, cuxo. Não, não vendia cuxo. Era fralda. Fralda em bosta. Tra, emburdia na água lá, tá na boca. Porque as coisas de plástico também. Sim, sim, sim. Sim, boca aquela boca noite. Boca noite diária, isso foi um praia, um praia, esta rádio plástico, uma fralda, assim, né? Tapou, tá aguentando ele demais, aqui torna mais sério, só deixou com o sonho na chara. Lá boca noite, É assim, quase geração 2000, eu em 99. assim, Eu não, sim, Yeah. sou geração Nós 2000. nós é que 2000 mesmo. É meio 2000, 2000 justo, bro. A minha 99. Ele 99 é 2000, que ele é 2001 ou 2002. Yeah, isso é fixe. Mas tem um pensamento interessante, né? Aquela questão de ainda que tem filho nessa espera. Não, aquele, aquele é plano, você entende? Mesmo eu sou de mim também. Mesmo de dama também, você entende? Ah, ok. Dama tá Ah, eu acho alguém que tem filho qual? Ah? Eu tenho alguém que tem filho, tem filho Com qual? certeza. Sou benção. Mas eu vou tentar expedir, se que tá custa Plano, às vezes também só pouco, só na plano, às vezes também, às vezes tá- Yeah. Rapaz, isso que nós queremos incentivar a ter filho já. ó. Nós assume. É, não, tem um tem É, um mas trabalho, as ontem nunca tem fio, andava lá, vai dar um fio comigo. Não, ainda só no tempo. É, claro, não tem, tudo que você tem se hora tem se morrer, nunca que foi digo. Não, não. Só foi outra coisa na merda. Só que ele gosta mas desse É, não. Se bem, eu se bem, bem, se entende? Se bem, você preparar. Para receber com todo amor, carinho, se entende? Mas ainda eu para morrer, manga crepa bem não. Yeah. Bem, bem, se entende? Rapaz, ele usa mais na praia. Não, eu tenho 5 anos na praia. Vive na praia. Ya, bastura, ya, distura, aquele que lá, vi, de distura, quando um gastura, ya, pega na barbaria. Ok. Ya, pega na barbaria, um dia, minha moral, te gosta. Te gosta, não se focaram na barbaria. É uma coisa também que sempre gosto, entende? Tem um talento para ele. Desde puto, me cunha, mano, tá... Dia com banho corta, vez testa da racha, mano, não está lá. Cabeça frio, está andando um banho, aquele que ela canta um gastura. Foi um tem que dar pum barbaria dentro do capital. Já está andando aquele que ela... Já tem que gostar de ele um mês, vai. Duro dia, mas triste. Profissional. Com aquele dinheirinho que tá ganha, Dividi ku barriga, trapason, é tudo coisa. Tem que ser. Tem que vir dentro do praia, mas que está fácil, está tranquilo. Ah, é por acaso, eu sou descaso, eu dou é manente. Na que zona de praia que você está? Palmarejo. Palmarejo. Yeah. Qual que é a zona mais perigo de praia? Olha, eu estou falando de chapéu, que ele lá, mas mim, mim nunca conheço zona perigo na praia, pô, mim, aqui da minha boca tarde, lá na casa. É, não, só na brincadeira. Não, lá na casa, cozinhar tá fazendo na rua. Você entende? Então, tem um X anos na praia. Também vai intimidar com o rapaz rápido em minha zona. Rapaz, minha zona sonha tropa de caos, entende? Gosta ele pode rodar dentro da zona a hora que for, entende? Basta o rapaz de zona que já tá. Tropa que ele é tranquilo. Campeão. Entende? Eu mesmo ainda lembro quando minha mãe tá falava, quando você vai praia, tá levantar cedo. Dera. É, sim, uma gana, ué. Devia tossir. É. Só gana para a praia. Sim, uma praia, credo. Não gosto, não tem nenhum vontade, velho. Não, bom, eu concho. Bom, eu concho. Vai, aquele menino, tem um irmão. Que vai para a praia, eu, sou bem. Nada praia, nada praia. Uma gana, aqui nada. Aqui tinha dia que ainda, ué. Mas gata está quieto. Nem é pé, que hora? Sou, às vezes, sou um bicho, não vai daí. Da fanga da mãe, ele não tem, não. Eu tô falando, e que hora que nada praia? Aí ficou naquele mãe da falando, tá um beijo, menino. E é bom, eu gosto. Agora, no grupo que que é mais bom na Rafogo, sim. Rafogo. Pô, piteu aí. Piteu, né? Piteu não sou, não darão. Tudo homem darão. Cada homem tem esse tempero. Que zona pinote, se quer que humilde, muito alguém companheiros. Não, não, dá pra dizer que eles cozeram show. Ele vai para fazer um risco. Mas eles costumam fazer e shot? Shot? Sim. Não, shot é um beijinho. Agora passa tinha zona, tinha de três. Eles fazem um shot, eles dividem e eles rotam. Eles bebem água e rotam. Ah, aquela... Shot, é outra. Só na brincadeira. Yo, shot! Eu imagino, a nós, a nós nunca tá acusando, não. A nós era beira mar que não estava atrás um risco lá, porque ele bem... Lepa chara com seu nosso arroz que ele é não, nós era, mano, nós era sabe que esse tempo, vai ver tudo rapaz, tem que nós era mundo assim. Mundo, eu gosto fica só quase nós leus, entende? Gosto só para Cada homem não se espera. Tu come pato show? Não, manga crê. Para mãe? Gosto de baco não sei que está. Claro, claro, pato vai se matar. Gosto de maré, boa, bota chei, chei com sei. Sim, é? Nem morre cada mesmo. Ah, para morrer pato, alguém se mataram? É, não, o rapaz da banha pato, alguém se só, alguém da banha tá matando. Bom. É. Sou fudido. A gente vai de pai então. Não, não. Não, não. Não, Eu sou peça aqui, eu estava. Não, lá para zona, lá para zona folhearam, nós é desconto. Campeão. Tranquilo. Agora, alguma música que nós queremos fazer a capela, mas Cedric, eu vou cantar nada. É, canta sim. Que hora eu canto? É, gosto de... Sou CP4 que canta. Não, meu primeiro som é aquele ali, é longa bilhete. É, o primeiro som que eu O primeiro som. Não, aquele dia som que chega de ser, mano. Eu não usava tempo também, quando eu não trabalhei lá. Tem um funaná assim, bruto, comigo, CP4, que é a street, se não organiza para não pôr bruto. Qual que é tema? E nunca tem tema? Não, ainda não sou nem previsto, entende? Só não controla beat, que as coisas lá, você entende? Pode tirar um beat, e que tira, panha, escrever um beat. Depois eu tema, depois eu gostei que tá panha com aquele tema, pô, com você entende? Boa. E o teatro, ele é base de cozer? É a base de improviso, é cena que nós xinta, nós organiza mesmo, a série. Nosso teatro, mais improviso. Mas eu não tá gravando agora, tia. Aquele que fica, fica. Aquele que fica, fica. Aquele que fica. Tu não tá xinta, alguém. Agora tu não tá esquecendo, mas tá bem tranquilo. Aquele pagamento que brora bem manco. Ele que se que bem manco. Esse Que faz o melhor manco para poder receber. Só para receber dinheiro. Vai dar um mancha de dinheiro. Me que era mais cusaro e ainda tinha nada, andaram aos poucos. Ele tá lá na gari. Bago de deficiência. É, com deficiência. Forma de ganhar dinheiro. Forma de ganhar dinheiro, sim. Para que tipo de invenção que nós fazemos, improvisação que nós fazemos, que mais eu gosto? Bom, eu gosto mais de um tour. Yeah. Tica. Qual que eu prefiro CP4? De meu, não, não tem X também, mas de meu, mas Temos que mais um curte aquele meu com meu com raça. Meu com raça um que não fazia época das águas. Aquele teatro um curto, vamos lá, tipo, não vira ter um, não tá falando, né, um só de realidade, entende? Realidade, o que que se passa riba desse mundo, o que que está para ver um contício, entende? Cenas de, cenas de embarcação. Yeah. Aquela cena, Yeah. Nós mensagem de antecipa, então. embarcação. Não antecipa, então. Yeah, Não Uma antecipa. embarcação de fica aí tudo que anda gravei. Esse que está. Agora tem atacar limpa de Cabo Verde. Agora sou sou cata aqui cata por o visto. Que- Cata por Só tinha documento, o falei entre lá dentro por conta. Dentro da Europa. Mas assim, às vezes pessoas têm que sair para de ouvir melhor Não, condições de claro. cartão. Sim, tem que dar Pa- tem que dar eu vira, Assim. bom, ali Cabo Verde, só que ele vira aquele dinheirinho pouco, aquele salário mínimo ali também, que só estamos do tio, entende? Mora, nós que tá vivendo na praia, entende? E aqui no trapa e tinha o custo. 13 conto, rapaz. O que é que você está a fazer com ele? 13 conto, 13 conto. Surgão. Não, me conta cata ficha, conta cata bate. Ah, Carter, que nem pessoa não tem carta lá, lá. Imagina, ainda pensa, 13 conto. Minha mãe não faz matemática. Para não é uma cadeira. 13 conto. Não tiramos pensa. Ah, eu imagino- para 13 dias. Imagina 13 conto. Ok. Imagina se o terreno vou pagar só os conto. Yeah. Se tem no teu, se tem menino, você entende? E é cá. Nem gar, nem cada tiro. Eu cada dia nem vou pia tão cozinha, nem vou armar. A não até pensa na É, é, é. Bom que eu penso. A outra pessoa é 13 conto que tem família. Ah. Pelo menos três cabeças por a comida. Você pensa, ah, na peta assim para Ou fora. aquele outro lasco, ou outro esqueci. Bro, que é uma coisa fácil. Você imagina, Frank, imagina, ensina, ensina. Um isquinho. Ensina, Mário. Ensina uma coisa fácil. Isso, cara. Tá vendo? Desse de 50, não é? 150. Outra vez 150. Quem quer tomar, bro? Não, não hoje. Coisa que sube. Você não brincadeira. Ah, 130. É. Catawate, catawate. Eu venho, eu não fazer matemática, vai, não. 13 conto. Toma, 13 conto. Tem um Vou detalhe. fazer 5, 5. Tem um detalhe de China que China tá vendo chinelo, mina pra mim era três passos. Era três passos China, China pra cada passo é escuro. Eu já, já contei essa história de um brother. Um senhor. Senhor é, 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 essa pessoa foi chip, mas é cabeça também. Senhora vai vender, só vender camisa, cá. Senhora fala, senhor, eu comprei aqui a camisa ali. Mil escuro, camisa barato. E eu e mulher, e pensa. Eu falo, mil escuro. Ah, pensa naquela camisa ali, mil escuro, cá. Ok. Olha ali, se comprar aquela camisa ali, mil escuro, gosta ali. Não dá com caça. Camisa de Xuxa. Ó, que Xuxa. Tem que comprar 150 de tipol ou de homo, Exato. pampoi, ou lixívia, pampoi. É água que está gastando. Quanto já faz? Imagina, tudo vez que é Xuxa, quem ata leva canto dinheiro quem ata para aquela camisa. É Ah, então bate aquela camisa, mil escuro que custa. É camisa Homem, escura. fica com aquela camisa. Não, aquela. Tem um senhor assim que mora, Deus o tenha, Abílio. Alguém vai vender coisa nessa casa. Existe tinha horta. Esse coisa enlataram, coisa assim. Era um produto que esse que Esse esse que tinha, que esse é. que tem na horta. Abílio, nós compramos coisa. Chama lá, área que te entende. Vós, da área aí. E é canto, um quilo, 200 merece. Abílio, dá 200 merece, compra um produto que tem, que esse que tá fazendo, um negócio que tem na cabeça. A Bíblia vai assim, é? Ali nesse caso, ó. Ali nesse caso é roca, borba, borba, roca. Ali nesse caso é borba, roca, roca, borba. Um mesmo, velho. Caramba. Hoje, Compra, hoje compra. arroz com caldo de peixe, amanhã com chupa. Yeah, mas, li, por exemplo, ok, não faz, não continua a fazer matemática de 13 conto. A minha data, por exemplo, a maioria de família que ver, tá, tá, vive com você. Hoje está fazendo uma refeição por dia. Por exemplo, esse- Não, a outra imagina, né, tipo assim, a outra mesmo, se ele recebe 13, entende? Yeah. Recebe 13, a vezes tem murama, ou tem uma família mais coisa que eu só sou junto, às vezes que recebe mais 13. Agora soma e aquele 13 e aquele, e torou mais um gocinho, entende? Eles podem junto, eles colaboram, podem tirar. se vocês se querem por essa essa arma antiga, mano. Exato, arma tinha, né? Arma Tá tinha. chapa, Tá tá chapa. chapa, tá chapa. Por acaso, tá arma chapa. Mas vira assim, também na Portugal está assim. Bom, deixa eu mais, você vai me escrever Portugal. Se ele tá fazer compra, cada tinha nem dá dois. Yeah. Um boys, tá dependendo. Tá dependendo do que você compra. Cata, cata. Por exemplo, você foi lá Portugal, salário mínimo também, que essa que essa que é grande coisa. Tem pessoas que também Es ka ten bon vida la pa N fla Não, nhos. para além de que lá, ou também, se uma aliança tá bem ali, renda e começa a subir na subi. Portugal, aquele que lá, você Imagina- entende? É um imagina- bocadinho difícil. Imagina um país. É por isso que eu acho Yeah. meninos aqui vai eles atacar rancho homem para lá para ir para a renda para morrer. É, nada. Epá, aquele é um novo tema. Se pra ter música. o se ter o oco deixa ué. Só, eu não por visto da praia, fica direito. Que dinheiro fosse está um por É, não, eu brinco. Aí elas acham vai descontrolar a flor, vou que ter ali só tá para para apanhar, pô. Aqui eu ele por esquece. Como é que é mais desconto? É, faz tempo. Eu capturo, ué, eu capturo a maioria. É que show, vai maioria. Mina foi capturo, é a maioria. Não, não, mina não, não, coisa. É sério, mas uma coisa, Cabo Verde tem uma história. Eu sei que entrevista que manda curte, quem curte, que é mais engraçado. Tem um aquele senhor que está a falar, não sei o que está a fazer para com violência que está aqui na praia. Eu falo assim, ô Willy, a mim se me era presidente, me era governante, então espero que quatro, ao que quatro mata naquele sistema, na praia que os quatro, osto marrado, lá está a vasta, da tropa. Abre a Tem um que falou assim. E aí aquele homem que você tá, pô, você tá tem um assalto nessa zona. Eu falei, a mim próprio, minha se vamos aqui que tá uma menina que essa ali. Ô, Billy, pelo menos, pesa só tiro na cabeça, só pra espanta. É, ó, Na cabelo. Na cabeça, só pra espanta. ele é um saro, próprio. Só para Passa só na cabelo. Um tiro na cabeça, só pra espanta. Furiosão. É incrível, bro. Hã? Incrível. Querer furir. Era, Nunca mais. Só pra espanta. Parta Agora, sai, algum parta parte, sai. algum parte, sei? Antes parte. no termina, só termina filme. Nele pessoa de tá tá olhando. Pessoal, nós põe gosto, nós põe gosto, pessoal. Cedric foi bem nesse põe gosto. Iniciazinhos que eu gosto de angata fica gostoso, mas, ah. Não tem que dar boa gosto, pessoal. Não se inscreve no canal, não ativa o sininho. Não dá minha mano aquele pau também, pô, eu mereço. E eu dura quem ainda sigue esse canal muito tempo. Hoje realiza mais um sonho bom. Sempre ainda queria estar ali. Dura tá flamando para pa controla para não apanhar, mas eu tava só um até chomel, que minha tora tá rangando chomel, me. Entendeu? Amigo gana tá falando bem? Sim, mas a minha dura anda controlando, falando, não tem que estar nele tu livre. E tudo, e atrás tudo manos moral não tem zona que tá no moral. Sim. Agora. É, se ela que nada falando, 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 quando é uma basof. Yeah, esse pessoal que ali é porta aberta para quem que quer bem. É só manda mensagem, não te marca agenda para estar ali. Hoje não sei ali com raça nhana, rapaz que bem, lê de Bimbiram. Única zona que tem um nome, mas sabe de zona, outra que por aí me casai, mas É Bimbiram. que ela são, muito Ele é de orientada Bimbiram. a minha casa, É, mas. ele é de Bimbirim, já. Vou pensar, velho. A não ser de Bimbirim. Eu tô falando de Bimbirim, ninguém tá falando nada. Não, desculpa, eu de Bimbirim. Nada, não quer como. Sério, zona brincadeira. Zona de paz. Zona de Não, sabe porque nome é nome de rapaz. beleza. Nome ativo, nome ativo. Ainda lembrou né, que teatro de te que falou assim, que te cai, falou, capontandeiro, com pau. Era graça. Pô, homem, ele É, também homem Maria, salvaje. mas bom, o país era mar em par. Quem gosta de uma parte? Olha, essa mãe é para criar, hein? Minha tio que Capontandeiro. Minha prima que tá aquele coisa ali, tio. Chama bom, o pai dar armário em par. Consigo, Flávio? É aquele coisa ali, tio. Maria, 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 Maria. Era você andava, Maria, deixa seca, sacramento mi que terá, amanhã minha mãe tá lá. Papi com madrinha, junto até toca, mim tá papi com grande, casamento mi que terá, se aquele que eu tenho coragem, vai lá na casa, mãe com o pai, amanhã vai mi que terá um grande, nem grande, meu filho é grande, grande, por casam por casa, tem 15 quartos, me ter dois, junto pai cinco vaca para ir, pai com o cavalo, gordo, mas girorta pela cana, sem converso. Trapinho que ficaram vergando, eu falou, pepe, pezinho, tentar aqui, manda, falou, mas eu falou, Simão, falou, Maria, Simão, falou, Maria. Simão, falou, Mas Maria. Simão, falou. Das pantas, eu Por acaso é um teatro que tem um monte de ano. Monte de ano, sim, já. Já tem uns 3 anos que não lançaram. Tica também é chefe ator, é ator. Yeah, yeah, por causa é. Não, não, não me se pai te ganha, não foi zumbumba. Ou não. Que tá aguentando? Ele começou hoje, é hoje nunca participa no teatro, mas não criou. Falaram uma praia, gosta de não sei uma Não praia. praia, mano. Amor, brother. Minha carro tem Só azar. Ah, não tinha carro com o teu lugar. Não, comecei um dia de trabalho, lugar. Ah, a que hora que o Luís disse bem? Nasir. Cantor. Que estava? Vamos chamar. 10 e tal, por aí. Eu é. A Orez e tal, acho que não Ah, estava. vá principal. Eu era vá principal. Você? Vá principal. Que hora que é a principal? Bem na uma hora, mano. O que você gosta de fazer principal? Leva passageiro. Ah, ok. Mas o veio então. Que hora? Vou trazer. Eu sei, mas está lá andar apanhar. Mas o que você é o único que pensou no sábado? Ah, eu sou. O único que falou na Tânia. Quem falou? Não, só não, foi uma. O Flamengo da praia gravação, mas não sei lá. Gravação, mas agora foi cena pico, né? O Flamengo da praia. Ser meu outra parou. Tinha uma papel basof, panhos. Pra mim só. A minha um greve é maceiro. Só eu te mãe eu não Não, fala. ninguém sabia, ninguém Greve é maceiro, mano. Tanta coisa. Pensei lá de praia. Coisa. Não, tem outra, tem outra oportunidade. Porque Ah, gosto, sim, queria, claro. queria fazer um cena com nós, mesmo um cena cabeça, tronco, membro, com nós improviso. Bom, nós, nós cenas também, como que se fala, 90% que Yeah. yeah. nosso trabalho é improviso. Até. Yeah, É 10% de. Ah, ah, ah. E hoje eu não fazer um que não adapta uma peça, que é uma peça que tem mais de 20 anos que fazer. Então não tive um gosto de cuidar, uma coisa que já foi feito. Yeah. Não tenta lembrar uma coisa para não implementar, Não, entende? aquela também é importante. Yeah. E tem mais ideias, mais cenas para fazer, então tá, mas ainda não tem trabalho junto. E no momento um crente está mais preocupado porque é alguém que se calhar pode ter diário, mais para lá que não tem vontade, sonho de trabalhar com que você está Exato. mesmo assim. Mas nós, nós tem que mesmo fazer um curso para não fazer um curso para não mostrar mas também zona tão. Se que usa não tá fazendo leve me renda também para não mostrar mas lá tem meninos que tá roda. Essa foi. Olha, Nós né? temos, não temos rezo. Não temos rezo, cultura. Tema é basta, basta apanhar. Só apanhar, não é não. tema, não tem Não, eu. mas é mas tema que falta nós. Claro. Mas esse nesse teatro de mundo não se explora principal. Ah, se- já não sei nesse segundo episódio. Então, não sei se nós chegaria hoje ao primeiro Não, episódio. primeiro episódio não é. Chegaria hoje. Mesmo Minha um muna. olha também aquele, lá naquele puto goi. Aquele puto acha que tem um problema de visto, você entende? Ah, que sim, te sim. contou, yeah. Aí, Dá para tudo entrevista com o rapaz ali, você entende? Tudo Yeah. tranquilo. Não, Um por curto um curto um entrevista de outro trango, o trango é louco mesmo. Não curto trango, o trango é ouro. tranca que tem um papo na língua também, não. Tranca, Ele é creio. desconto. É que- Mesmo é que- juntar, ele até fica quieto. Só te- Ele tinha um mural. Yeah. Sério mesmo, pensava que tinha mais, mais, mais cômico, bem quieto. Não, não sabe marcar, mas é um Está cansado, esse um semana Yeah. trabalha. Mas me também pensava que trabalhar na carne é fácil. Me descansar, trabalhar descansar. Se gosta, vamos botar dente liga, olha. Se gosta, você. Se gostou, Se bom. gosta, sai. Ah. Gosta muito, pô, racacho, um bebê. Por acaso, para ficha dia direito? Não, por acaso, ficaria tranquilo. Quanto hora de trabalho que tem que fazer, normalmente? Ah, bugatão, tá depende de qual. Se a gente gosta de mariar, da toro, tá. Ah, é? Mesmo. Mas, tá falando- normalmente, quanto hora? Mesmo. Eu já sei quanto hora que tu Não, começa. mi mais, mi 8 horas, 9 horas. Você ficha quando? Da ficha, uns 8 horas. 8, 8, 8, 8 horas. E você, Drico, tem outra cena na volante? Quero. Dessa riba roda, riba folgo. 24 De que horas. hora para que hora, assim? Ah, deve ser, mano. É assim que tal passagem. Eu sei de pé. Está na via para controlar para um pouquinho de tudo no lugar para iniciar a atividade. Mano, essa época de cemitério ali. Isso. Essa época de cemitério, isso, estou contente, já? Quero, de mama. Porque Cara, eu cara. estive um próprio para organizar, vamos. Qual ia começar, Mari? É. Não, chuva tem que ver. Seca, Se chuva sim. bem, mais doce chuva, bate da corrente. Mas você crê? Claro, tem que estar tocar Se gaita. tem mais um bem, bem dado, Bem, bem. ia, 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 filho. Às vezes, Não, às vezes só um também tá- depois tá ele difícil. para, mano. Hum? Ele também, e depois ele É, para. mas Lena te... Uhum. Lá não estou falando Ah, nada. Deus é poema. Deus É na estará hora de nele. nossa morte, mim. Ai, amo. Deus tem que dar eu não. Deus estará nele. Fé na Deus. Mas nós, nós é um povo com coisa assim, um, se mete a falar, povo de esperança. Ora, ano a ano, catará, tem pessoas também, catará, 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 mas ainda tinha também Se, para que- assim se mesmo. tem uns 50 anos, que 50 anos, tá assim, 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 né? catará desiste, mas tem que ser alguém que se há, catará Claro, desiste. claro. Aquele que nós. Forte, não né? É, tem que porque dar ele fogo. existe próprio. E tem pessoas, por exemplo, que é o que tá fala, que tá fala, vai, o que é que tá pagando os contos? Que ele é para correr o que Não, escusa. alguém tá, colola. Colola. Que pessoas tá paga, por exemplo, mas o que que ele quer entrar? Eu gosto, eu coloco, eu está o escondo, mas ninguém que tá aí. Acabar? Sim, ninguém que tá aí. É, meninas já Eu caem embargo. Eu tô chamando alguém tá falando, mas eu também ninguém que cria por costa de cedo para noite, na solta, tá revira chão, entende? Muito alguém tá corre de que escusa lá. Tá correzando. Aos tempos, aos tempos não tava tipo 500 escudo. Eu acho para os contos em dinheiro que criou. 500 pop. também. 500 para tarde, não dá com já da morrer. É, eu ta rabira aquele que ela. A vezes não tá moral. Pô, um 500 grande, tarara, tarara mil pô. Não, já não tarara 500 pô. Entende? A vezes não tá lebuta, não tá rabira para com moral, pô, não é se não tarara mango assim. E aí quem quer armar cheio também anda fazendo troço no caminho. É 500, pô, eu tenho essa troça, se eu não é 500 escuro. É, é por a moral. Mas esse é nossa tradição. Não está continuando É, a fazer. sim, é a nossa tradição. Quem que gosta, gosta. E se te chega que tempo sabe de come milho. Deus está trazendo bons milhos para não comer. Apá, foi converso, sabe? Não gosto de estar com nós ali. Na espera, mas tem outros momentos que não te partilha. Um dia que nós tem alguma gravação no pode bem. Nós tá nem sempre no panha off para não interagir um pouco também. Ah, tranquilo, vai. vai. Para gravar nosso nosso processo na, na terreno assim. Um dia que nós tá que nós queremos fazer alguma coisa. Essa fruta. Ela Nós tá depende só comunicando, de tá? organização. Basta não organizou nosso turno, não falar, rapaz, é hoje, é hoje. Você entende? Tá. Aquele, aquele. A mim tem um problema com isso. Basta, eu que ligar lá, eu chamar, dá para ir. Me ser disponível. Ou não? Que lá? Então eu despedi de nós pequena, eu sei muito ministro aí, nós. Sério, sério. Não, minha rama, eu acho que essa lá na casa, eu acabo puxaram, mas eu sou eu, eu não sei qual é. Pô, ngata vinha tara falei como eu tô contente, ué, me sembra que então assim, deixa ele triste, assim, tá doente show, assim, deixa ele triste, cada crente é um bem, mas quem gata bem. Ou não? Esse, tara Tem que ver falei de família. meu, é. Tem que ver família, né? Não tem que ver família, assim, eu sei também, a mamãe também estou olhando também, assim, É aquele. E a mamãe, papá, família geral, tudo tá criando. Me aí que vai pra tem a venda de um mês que tá bem. Aqui em Benja, Horário botou rolar. esse um batur rolar. Yeah. A mim tá só tem um dote ali também, anda criando também, assim, Yeah. E tem que dar chiana para olhar o corpo como é que está. Tem que ser, tem que ser. Eu não- Tem que ser perto. Chuva. Então, maltas, obrigado. Nós fica direito. Lá na casa também, nós fica direito. E depois, nós vai hoje. Aquele último trabalho do rapaz, mostra um bilhete, tá? Nós põe na YouTube. Oh, não, Nós nós baila, partilha. família, nós Não baila, fala nós nada. dá aquele Não trabalha. power, é nós, uma família. Tarrafal Bimbirão, em peso, Em firmeza. peso, é Já que te é. esquece também, nós bailando no canal também, nós siga CP4, já. Yeah. São muito cena sobre o também, mesmo também participa com, na teatro com o rapaz lá capital também, entende? Yeah. A mim, bem, para deixa aquele coisa perdendo assim, entende? Para deixa aquele coisa morre, bem, bando rapaz de capital lá no karma teatro, riba praia, pena chão. Tudo alguém da racha, graça de nem nem tá ali. Vai comprar banana com coisa com eu tô apanhando lá na lá na No canal? No canal CP4, entende? Só os trabalhos lá também que ainda foi sou bruto. Entende? E eu estou a caminho, não deixo o reggaeton também, eu sou bruto, passei. Os bailanhos, daquele subscrito, os daquele pau, é nosso, uma família. É aquele. Nós fica direito então, que Deus abençoe e que olhando na Netflix na próxima temporada. Yo, família, nossa. One love. Raça faz tempo. Tchau, boy. Chuva.